الشرح الميسر على العقولات المقولات العشر وأنواعه أي العلم. من تشيد علم هي. يعني بيجا علم نظام بين چند تشيتوية مش خود تشيتي نظام يعني أساس جيكو علم جيتي گرتني مدركي يعني تشيك إدراك دكا أو الجوريوي قبول دكا حساب. يعني علم أنواع العلم أربعة بيش. الأول هو الإحساس حسكر، وذلك حسكر باعتبار المصدر. طب هاد تشتكي حسكرنا ويدقشك دقشك. يعني حسكرنا تعب آيرية، حسكرنا بدست آيرية. يا بدشنكي مرم رازايا دخودا الچولكي ومن سرسنگي مر گران بو. ما دست خود دست سرسنگي خود خوده. و دست مد که سر مرک مر چدری مر کلور دای. مر چاب که. اوسا جیرینگیش مر فرق کنای گوت. اف جحسکیه. وهو إدراك النفس بواسطة الحواس، إدراك النفس بواسطة حواس خمسة، إدراك للشيء الموجود في الخارج الحاضر عند المدرك، أو شيء موجود خارجية يعني نب مرباية وحاضر الجم مدركي إدراك أو مربى أو شخصة ديجا، حاضرة جي على هيئة مخصوصة السر هيئتك خاص كأو هيئة بي رونشتاندنا رابونا دريش كرنا وخد كبكيفيتي وشوية بش. أف يا عبارة كدن هو عبارة علم أن استعمال الحواس بحسب ميله، بحسب ميله ميل حوا- ميل حواس والماسكي، وهو علم عبارة عن استعمال الحواس بحسب ميله وإرادته، ميلا مدركي وإرادة مدركي. دمي راجع بال خالي مدركي ذلك. إرادة مدركي حواس ميلاوي في المحسوسات، دي محسوسات هذا. مثلا كحاسة البصري ديتن كعك، أو السمعي سعكرن، أو الشمي بينكرن، أو الذوقي تعمكرن، أو اللمسي واللمسي ولا أو اللمسي اسمها أو أو قلتي؟ خوشك أو بيا. تمام. والذوقي أو اللمسي يجي دستاين تخمة. أنا بجي يك يك بجي يا الله. الإحساس بكسر الهمزة إحساس هو قسم من الإدراك. أقسام الإدراك بجواب تخيل وفلان بفلان يجي إحساس. وهو إدراك الشيء الموجود في المادة الحاضرة عند المدرك. إدراك الشيء موجود المادة حاضرة دي الجم مدركي مكنوفة بهيئات مخصوصة مكنونية. مكنونية يعني مكنوفة. أه؟ مكنوفة. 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 يعني قابصملية. بهيئات مخصوصة. قابصملية بهيئات خاصة أو هيئات خاص من الأين شواية. لا، لا، مكاني من الأين أين مكانه والكيف شواية والوضع وضعوي مثلا وضعي أمبيجن شو وضع يكجي مثلا جوان محسوسات دقو وضع وضع شبو هي التاكي تعرض للشيء بسبب نسبته إلى الأمور الخارجية عنه أو بسبب نسبة بعض أجزاء إلى بعض. مثلا قيام قعود بزلاندن أبيا أجزاء بعض إلى بعضنا ويأخذ أمور خارجية كجه دروانة. دارکی دبینی چه شکلیه خشکه، دارکی دبینی تو تیرا گرتنه سا خشکه. انجا سیده هنه مثلا. وكنبله وكون المدرك وكون المدرك جزئيا. Û mudrek jî fela bidde min selasetî eşya lazim e sê tişta ku çi be eyn, keyf, kem. Na. عند المدرك مكنوفة بهيئات مخصوصة من العين والكيف والكم والوضع. Kem me got edet û welwed'î ew wed'a wî ya mesela vezelandî rûniştandî ya hê wed'a wî ya darê xweşika û mesela meywe û fêkî girtin ewa tiştê wisan bêjin we xeyrê ye. Fela bide mîn selasî tê eşya. Sê tişt lazim. Hudûril maddetî bîr. Gere ew madda ku ku îlmiyet pê çêbibe gere ew madda hazir be ku meriv lê binêre ya destê xwe bidê kê we ya bînke tişkî jê helîne. Û yek fela bide misal teşe hudurul hudurul maddetî ve iktinafil heyatî ewan heyetê wî jî gere meriv tam kapsamlî jê Na na binê kontrola meriv da bin. İktenefe binê kontrola meriv da be. Ez ona binê iktenefe kenefehu fi riayeti cealehu fi riayeti. Du binê kontrola wî da be. Binê iktenefe ibne sadiqi yani hadanehu. Xwe kir pêşa xwe. Ey muhafize kir. Kapsam yani ey hate kir yani kire binê kontrola xwe. Dudu حضور الماضي اكتناف الهيئات وكون المدرك جزئيا. Tabii. Ew tiştek vê îdrakkirinê kulî nîn be cüzî be kulî be tamamîle nayê fam kirin. Aynus. Keda fi şer'i işarat ya got. Velhasıl ennel ihsase he? Şerhül işaret eva İbn Sina. Valla tahminen ay İbn Sina. Tamam o zaman. Velhasıl ennel ihsase idraku şeyi bil havasi zahireti idraka şeyi bi havasi zahire havasi zahire me got kine van tiştê ku ana me maddê wan gotin havasi zahireti ala ma yedullu aleyhi ser û ku delalet dike li ser wî mayî eşrutul mezkuretu ewan şertê ku hatine zikirkirinê Hudurul maddeti ve iktinafil heyati ve kevnul müdriki cüz'iyen ew. Ewan tişta gere hebin hêna ku bijê bê fam kir. Ev ya ilmê çeşîtekî ilmî ihsas. Wen esani min enwa'il ilmi et-texeyyulu. Xiyal. Hissas te'ab bi dest bi bi sehkirin bi bînkirinê ye. Îca xiyal di eqlê xwe de düşünce bike. Yani te berî wî diye îca tu wî şeklî bînî ber çavê xwe. Ez olan. Eva ewil eva ewil bi zêhnê ve eleqelî nîbû. Yani a Na bi dîtinê ye, bi sehkirinê ye, bi gotinê ye. Em ya em ya yani ew bû ha somut bû. A ewil bi tirkî dibên somut jê re. Îja ev ya ev ya suyut e, ev ya xeyal e ha. Me li heya dike. Me. Ev ya te berî wî diye, tu wî tiştî tînî xiyala xwe. Tamam. Mesela Ve idraku nefsî leha idraka nefsî leha ji wî ilmî yanî ji wî suretê wî ilmî re. Loma demîra lehayê gotiye bi wasiyetil xiyalî lidalike şeyî xiyala wî tiştî bîla hudûrî ne hazir e. Ev ya ve ew îbaretun an îstîskarî ma xelefetul hewas. Îbaretê ji bîrxistina wî tiştê ku hewasa wî ji para hiştiye. Yanî berî wî diye û car nika law dikeve bîra te. Tu dibê law law ez Diyarbekir bûm û na min ewa dikir ez gênc bûm ewa ha? Yani istiskar mesela istiskar û ma xelefetul hewasu yani hewasa wî wî berê wî berê qeyd kiriye li ba xwe. Yani wî gêrî hiştiye berê derbas bûye yaşamış bûye tê de îca ew heyat derbas bûye îc tu ana wê heyatê dikî bîra xwe. Ez ona. Mesela. وأنت بنيت بجا كما إذا أبصرت شخصا أبصرت شخصا أو لمست شيئا ناعما أو سمعت صوتا حسنا أو شممت وردة أو ذوقت حلاوة وغاب عنكم ثم تغير İşte em mexsed wî halê berê dikî bîra xwe. Eynî wekî tiştê ku me got ew jî wek me dibêje. Aynı hoş. Kelime. Yani ew tiştê ku te pê yaşamış bûyî û hesreta wî tiştî dikişînî wekî ku me got leyte şebabe yaûdu yewmen fexbîrehu bîma fealel meşîbu ew dikeve bîra te dilê te bi te dişewîte dibê ax keşke wan roja batana. Ê de ka dixî bîra xwe ama wan roja nayê. Çû. Seyda li Kerxê bû, öğrencî bû, gênc bû, o dixwende, e? Wala Xwedê zane ez ya hafiza min pir quwetlî bû. Çima hafiza min kêm bî ez viya nizanim. Yanî min sê car dixwend min ezber dikir. Wala min ew kê min wanî tulabê ewa min sê car di ser de dersa xwe de diçûm min devê wê digirt û ez ezber bûm. Wala xuyê te tune bû. Xuyê te hebûye te Qur'anê ezber kira. He? Xuyê te tune bû ne. Xuyê te hebû ne te Qur'anê ezber kira. Ê wê gavê jiberkirina Qur'anê pere tê tune bû. Belê kerem ke zoran. Kerem ke. Ya te got xiyal. Ka xiyal çi ye? Te got el ihsasû te tarîfa ihsasê kir ya tarîfa xiyalê bike ka xiyal çi ye ew jî bêje. İca got el xiyalu et texyilu huve idraku şeyi ma'a tilkel heyatil mezkureti fi hali gaybetihi ba'da hudurihi. Îdraka ew îdraka tiştekî ye digel ewan heyetê ku hatine zikirkirinê heyetê mezkûrê di halê xeybeta wî de di piştî ku hazir biye. Yanî di wî halekî de em li filan derê me ewha ro derbas kir bi hevala re bûn, bi dosta re bûn weya em bi mehbûbê re bûn. He? Weya em bi filan merivê ku em pir jê hez dikin weya saygiya me jê re heye em bi wî re bûn di huzûra wî de bûn mesela em ewha ji me re hîmeta wî hebû weya ji me re xerabiya wî hebû mesela van tişta tev evan. Seyde Mela Weysî li ba Seyde Mela Ehmed Şerîf dixwende li balê rûdinişte. Tu xwedê behs nekî piştî ku Seyda wefat kirî ana wî dişirmîş dibe wî tîne wî tîne bîra xwe. Min got behs neke ez ê bigirim çimkî min di çiyayê Erefê wî hinda kir. Kerem ke zoran. Kerem ke. Ez jî li wê bûm ew jî li wê bûn wî hinda kir. Belê zoran. Ba'de hudur. Ey la yeşteretu fî hudurul maddeti. Hudura maddê ne şert e. Gerek hazir be ew ne lazim e. Belil iktinafu bil awaridi. Ewan tiştê ku arizê ku tiştê ku çê biye a kapsamê wî yanî ew ka wî tam ji wî xeberdar bî û têkev bîra te wişê te tînî xiyala xwe ew e. Ve kewnul mudrikî cuz'iyen ji viya ne şert e seyda. La yuşteretu fî huduril maddetî belil iktinafu bil awaridî yek ve kewnul mudrekî cuz'iyen ev di du. Evan hediye şert. Evan hebe gere. Evan hediye şert. Tamam. Yani ew maddê ku tiştê ku dikî eqlê xwe ev ya çimkî xiyal e, ev ya mesela xiyal e, ew madde gere hazir be nîne. Tiştê ku tu dibêjî, tiştê ku ana me tev gotin yek hebkî jî hazir tune ye. Tev halê berê em dikin bîra xwe ew xwasa ye. Esalîsû min enwa'il ilmî et-tewehhum. Wehmkirin. Wewe wehmkirin je çi ye? Ya şimdi xiyal, wehm, teaqqul yani ji me re ferqa vana tune ha. Çawa? Yani ew dibêjane ew nebêje ji me re em nikarin ferqa wî çêkin. Yanlış dibêjim yani. Na na zehmetê em nabêjim yani ku ew çê nebêje min nikarin çêkin. Felsefe nîne ha felsefe pir ji vîya hişktir a vîya rehet a here. التوهم وإدراكها إدراك الصورة بواسطة الواهمة واسطة واهمة الوهم للمعاني الجزئية الغير المحسوسة أو معاني جزئية كن أو معاني محسوسة أما خو محسوسة فدقره. المتعلقة بالمحسوسات تمام. إذا التوهم والتوهم هو إدراك معاني جزئية متعلقة بالمحسوسات. إدراك معاني جزئية أوان معاني خو محسوسات ذات دقرن. Yani evvelce محسوسة تشا وهمي تشا ذهني Mesela kerrecai. Mesela wala reca min ümida min ji Xweda ew ê Xwedê min efû ke. Wel xewfî wala law ez bêemriya Xwedê bikim binê Xwedê ceza bide min tirs. Ve şecaetî law wala mêrik piranket û pir pehliwane ku têkeve herbê uf ew ê darma daxin bike. Parça parça bike wan şev dağıtmış bike bibe di dawiya wan de dexe ji kê derê hatine wan ve wê derê. Wel cûdî filan kes pir camêr e. De wela mer be mêvanî ew ê şamka baş me vira bike. Te xiyal dikir. Wehm. İşte ve tevehemu ve ve idrak ev idraka imma madiyun ev idrak ya maddiye ke cudê Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem wekî camêriya pêxember di navbeyna du çiya ya pes da yekî got ha bira ji te re be. Sed deve da Ebû Sufyan got a bira ji te re be. Û ew Hatem Tayî kerece îma maddî ye ew manewî ye. Ya jî manewî ye. Wekî çi biheysu yetexeyyelu l-insanu bîla suretin yuşahide bê şeklê ku dîtiye yanî. Şekl behsa camêriya Hatem dikin tu şeklekî ku me dîtibe tune ye ama xiyala camêriyê em dikin. Tamam. Suretin yuşahide ke cudê xiyalîn kema qale eheduhum yekî ji ereba gotiye fî cudî ehedî ehlil beytî hêviya jî me dibê qey parîkî elewîtiya wî heye. Dibê felew yememtehum he. Hezkirina wan da em ji wî elewîtir in lo. Hezkirina ehlê beytê ne elewîtî ya Îmam Şafî dan vêce çi? Îmamê Şafî erê rast e wela Îmam Apê Şafî jî dibêje dibê eger ku bêjin hezkirina ehlê beytê xaricîtî bûne ez en elewîtî en elewiyê mezin ez. Wela ji miştirê tu ji her kesî bêtir ji wan hez dikî. Wela ji wan bi her kesî bêtir ji wan hez dikim. Ê qedî çû. Belê kerem kî. Em pir jî dostên min ew in. Felew yemmemtehum fil heşrî eger di mehşerê de ji ti qesda wan bikî, tecîdû tê mewcûdî wan bibî, tecîdû. Felew yemmemtehum fil heşrî tecîdû tê mewcûd bibî kî, tê mewcûdî çi bibî? Le'atûke lezî ey bidine te ew evê ku sellû we samû. Yanî ew wekî xêra îbadetê xwe yê ferz jî bin nete ji wî te xelas dikin. Subhanallah. Hediye. Yanî şimdi kî viya gotibe heqîqeten tişkî tişkî eqila eqila nagire ha yanî me nizane wa bê. الرابع من انواع العلم التعقل. شاعر زاني كيه؟ الشاعر هو الصفي الحلي الحلي ينظر خزانة الأدب ينظر خزانة الأدب ولب الألباب لسان العرب عبد القادر بن عمر البغدادي. بري كلام كذا. شعراوي أهل البيت الشعر الشعر المتنبية يا. متنبية متنبية. نانا صيدا. متنبية. أيوة متنبية. أو متنبية يا الصفي أنا باشي. إيه طبعا طبعا. الرابع من أنواع العلم التعقل. وهو التعقل إدراك وإدراك الصورة بالذات. بذاتي جت إدراك بك بالذات. إدراك وبذات للشيء من حيث هو هو مطلق. سيدا أستي دقيق. Ez hatim, ez hatim. Kerem Gezulun, ez hatim. Beni. وهو إدراك المجرد عنها مجرد محسوساتها يعني تشتي على قدر محسوساتها بهد التنية. كليا كان أو جزئيا كلي جزئي مثلا مثل التصور عما ليس له وجود محسوس في الخارج. مثلا كتخيل الإنسان للهيولة. تمام خوش. تخيله هيوله هيوله چیه چیه چه مسئله تدیتیه کاری توهم آیدی بو تخیل آیدی بو و تعقل آیدی بو والا problem لینا بله برم بريكم وين جمع تبيكن اما افياش حقيقتي پر خوش پر خوش کتاب کیه بله يعني كيف يا توصيه كرب حقيقة جبي شرا ماهر بيه بله ظلم ولا يوجد كرده بله أما ليس له وجود محسوس في الأرض كالتخيل الإنساني للهيولة أو العنقاء وجبل الذهب وبحر الزئبقي. تبي ها؟ زئبق شيء؟ Kekê zîbeq tiştekî wisa ye min diye. Te got hey dîsa kete bîra min li ba sêde mela Mehmed Şerîf zîbeq. Min got divê kesî nedîtiye tu vê min diye. Bi diye bi diye sebir bike behra zîbeqê kesê nediye zîbeq meriv dibîne. Zîbeq tiştekî ye û eynî tu lê nirî wek van gulê wehşa hene ya. Eynî wek gulê wehşa ye. Di destê xwe berpê de bivî ku tu bêjî bê ez bigirim derma daxin dibe hûr û hûr dibe perçe perçe dibe. Tu tişkî tu nikarî bi destê xwe bi yekê bigirî. Di destê xwe dûr dî tê hevdû dibere gule. Bi tirkî zanî navê wê çi ye? Cîwa cîwa. Ez navê tirkî nizanim, navê zîbeq zanim bi dî ewa nî. Navê cîwa ye cîwa. Cîwa tu nikarî nikarî bi qefêlî ya belê. Tiştê ku min got rast e. E cîwa ye cîwa. Erê na min dîye yanî min ewa eyn ewa li ba min nîşanî me da got ja destê xwe bavê kim destê xwe avê dengî perçe bû. Behra cîwayê nedîtiye. Çikî cîwa tiştekî tiştekî hindik e ji xwe ka behr jê çêdibe belê zana. Wexta dibêjim çi bi qandî ku min dî bi qandî gula wehşa bû. Got ja destê xwe bavê kim destê xwe avê tê min dî derme da min got ev çi ye got ev ya bi zîbeq ku dibêjin got a ev. Çim rawa. Ana tu di Google de cîwa lêxî ew ê derê ya. وهو طائر معروف كما ذكروا في العنقاء. بحث عنقاء ده ذكر هو طائر معروف معروف الاسم مجهول الجسم نافي هي جودي. تمام اوجي خياله يا تعقله يا تعقله خياله يعني الصاد جاء مرف تعقل باش تشوجا تني سر عقل خو فقط تشكي تنه. دبي قال الشاعر قلت لما رأيت بني الزمان وما بهم خل وفي ما بهم خل وفي للشداد أصطفي أيقنت أن المستحيل سلاسة الغول والعنقاء والخيل الوفي والخل الوفي خل الوفي. بين رمى رأيت بني الزمان مزاري في زمان دي وما بهم خل بوان دوستاني تنه خيل وفي يعني للشدائد الصفي جبوش وما بهم خل وفي للشدائد الصفي بوان دوستكي كوب يعني دوستاني بجي بين زمان زوري دا ازيز دوستش خلاص ششمش بكم من في انسان في زماني دا كسي اوان نديه. تمام. پشتی من ندی اندی مگو والله دمكي تشتي كما حال نددون السنة. أيقنت أن المستحيل الثلاثة الغول بيلعبوشك بيلعبوشك هي نافي أما أوتن. بله بله. والعنقاء أو طيري عنقاء زاباد رافاندن والخل الوفي أو دوستك وهذا تشتي بتجيبينه ولا من ندي. أوجتنا. خوش. بس يا الله. بس بس. أصابكم الله خيرا كثيرا. طيب.